Hai takhurok bukhurok, phaidi khe mo bo koktang buya, kothoma buya, kaisa mwnwi kothok kokno norokno sana hin tubui phaimani. Hinkhe tinini mwnwi kothokni kok hinkhe BBC, abo bo do BBC ni pura bumung tamo. Khe BBC ni pura bumung tamo, porikha o phaikha ta question, proshno. Question phaikha proshno, porikha o BBC ni pura bumung tamo hwnwi, BBC er pura nam ki hwnwi phaikha Bangla bai. Hinkhe baksa manlaiya ta ko, hinkhe manlaiya hinkhe khoroksa satro khai bo khai buini slai kaisa sinai rwngnai mannai ta. Khe bini bo chato chaya no, chaya phano bo khai tam hin swi rohorkha hin saidi man BBC ni pura bumung no. BBC er pura nam Bandor Baicha Club hinwi swi rohorkha phu bo khai porikha paper o ta. Hai, BBC pura bumung tamo hinwi swngkhe bo khai BBC pura bumung khe Bandor Baicha Club hinwi swi rohorkha hwn ta. B bai khe bandor, tei kaisa B bai khe baicha, khe C bai khe club wngkha ta. Hwnkhe bai BBC, aboni bumung khe Bandor Baicha Club hinwi bo khe swi rohor tei kha hwn ta. Hwnkhe abo se ulo porikha pai ongkhorla phai kha hwn ta. Oi, norok tam tam rohorkha sa? Hwnkhe ala nahala o wngkha short question ek kothor phano se maliya, BBC ni pura bumung tamo hwnma rok se maliya hinwi sakha hwn ta bini dol. Abse bo khe, "Morok le jat buka butua rokno, maya rokno. BBC ni pura bumung da, BBC ni pura bumung ba Bandor Baicha Club ta, ang ba Bandor Baicha Club hin swi rohorkha ta, ani khe chanai ta, ang khe manai porikha pass wngnai," hinwi sai tong tei kha phu bo khai. Yang khe bini abo sa chaya. Ulo porikha paper manphuru khe tamo wngkha hin saidi man, a Bandor Baicha Club hin swinai, office o ring twlang thangjak kha phu master rok bai, "Phaigra di nwng," hinwi khe tamo BBC er pura nam ki hin swngjak kha ta master ba. Abse BBC er pura nam to Bandor Baicha Club sir hinwi sai rikha hwnba. Tangjak kha hwnle abino waisa bemyo gwdwna mwrwi bokhorok mwrwi tangjak kha hwnle master bai dam chari dam swprakjak kha ta. BBC ni pura bumung da Bandor Baicha Club hinwi tangjak kha ta. Abse bo khe buino abse dwng maya butua bukua rok, butua rok wngsai tong phu. BBC ni pura bumung ba Bandor Baicha Club ta, ang bo pass wngnai ta, ani bo chakha ta wngsai tong. Yalo porikha paper manphuru khe master rok bo office o ring twlangwi, ni hinwi twlangjagwi tangjak kha hwn ta, BBC pura bumung tamo se Bandor Baicha Club ta, sir hin sao, sapu hwnkhe bai rijak kha mla tam chare ta, BBC ni pura bumung da Bandor Baicha, nwma da phwrwng, nwpha da phwrwng hinwi. Hambai, obono tinini mwnwi kothok kok, takhurok bukhurok hambai.